Kuchokera kuno ku ACM Premium Lodge mu mzinda wa Nzuzu, ndifuna ndikulandireni nonse konse kumene muli programu ya lero ya Tchutchutchu. Programu yathu lero tikhale tikucheza ndi a Masauko Thawe. Iwowa ndi wapampando wa bungwe la HRDC ku chigawo chakumwera. Dzina langa ndine Samkalimira, ndipo ndimati kupempheni kuti musachoke chifukwa pano patentha. Ya Comrade Thawe, takulandani programu ya lero. Azuka mwana. Pajamu matendo kwa nwe? Ife ni comrades. Inachele ndi comrades. Yeah. Comrade menafika kuno. Yes. Ndio ndi comrade. Ndiwe comrade. As far as I'm talking to HRDC guy. No, not that reason. Koma chifukwa chonena kuti nawenso umapereka uthenga wachilimbikiso komanso ofuna kuti anthu zinthu ziyenda bwino. Ndio machida comrade. Kumenyera ufulu. Kuli bwanji ku chigawo chakumwera? Ayi kumene ku mvula yomweyi. Ikugwa bwino komanso ikuononga. Komabe ndi chikonzero cha Mulungu, ifebe timasangalala. Ziko. HRDC. Idatha? HRDC ilipo. Ndichifuka Mungu ndichula. Ayi. HRDC ilipo. Ayi. Inuyo mwina fuso. Chatala kwa HRDC so ni mauniform ngati mwavala malayo HRDC ya. Chomwe ndikuuzeni HRDC ndi bungwe lomwe ndi lochitidwa register ndi Malawi government komanso li ndi ndondomeko zonse zomwe imayendesera bungwe. So mukaona kuti HRDC ngati mukuona ngati ndathawe muona ngati ndatrapezi ndemutha kunena kuti mwina HRDC koma HRDC ndi bungwe ndithu li ndi anthu ambiri. Koma mmadziwa kuti munthu akangoti HRDC chimene chabwera ku picture chota kuti ndi anthu olimba mtima. Mmadziwa zimenezo? Kwambiri. Ndi anthu amene samatekeseka mmadziwa zimenezo. Kwambiri ndipo sitekesekadi. Kumwe ndi utekeseka tu? Sitinatekeseke. Mwina zona? Kwambiri. Tima omwe uja unalipo omwe mkuuchulawo udakalipo obe pano. Tibwerere mbuyo. Kuchigawo chakumwera zikwenda bwanji ntchito zomenyera ufulu? Ayi ntchito zonse zili bwino ndithu, malingana ndi mmene zikukhalira. Zikamatipeza nkhani timayesesa kukamba ndi kuthana nazo. Zikakhala zofuna ku khoti tikuzitengera ku khoti. Zikakhala zokuti titha kungokambirana timatha kuzikambirana, koma ngati zili zokuti tilankhulira Malawi timatha solankhula. Ena timbasamuka kuti kuchigawo chakumwera mdathawa nzona? Ayi izo zonse zoona chifukwa chonena kuti ineyo mwina anthu akamandiona kwambiri kumpoto kuno, family yanga ili kuno. Komanso ndizochitika zina kumpoto kuno. Chifukwa nthamani nakuti Thawe ndio samwe chonchija anathawa. Ndipo ndikama ena mati adayipitsira kokakhala adayipitsira. Ndipo mawu okuti kuthawa. Ndi mawu amene mwina anthu sayenera kunena chifukwa choti suthawa pa nthawi yomwe zinthu zili bwino. Umathawa pa nthawi yomwe zinthu zavuta. So nthawi yomwe ife timamenya nkhondo ndi nthawi yomwe timene yakuthawa. So nthawi imene iyi tinapita. Tipita ku nkhondo koma mamenya nkhondo nthawi imene. Yes. Kumenyera nkhondo wa Malawi kuti zinthu zisinthe. Ndikukumbukira kuti dzina lanu lidali patsogolo kwambiri. Dzina la inu la Comrade Timothy Mtambo komanso Comrade Gift Trapens ndi ma comrades ena amene ali mu HRDC. Koma kwambiri dzina la Masauko Thawe limamveka kwambiri mchigawo chakumwera kumene kudali ku timati ku home ground kwa chipani cha DPP. Yeah, nthawi imeneyi ndingofuna ndikupaseni ko background pang'ono. Nthawi imeneyi anthu amaona ngati timamenya DPP. Sitimamenya DPP. Nthawi imeneyi timamenya nkhondo yonena kuti chisankho sichinayende bwino. Ndipo simenezo titapanga khoti linasimikiza kuti chisankho sizinayende bwino. Ndiye anthu amaona ngati timamenya DPP. Koma chifukwa cha kusayenda bwino kwa zisankho beneficiary kapena amene anapezapo mwayi ndi DPP. Ndi DPP amadziwa kuti chifukwa choti zisankho sizinayende bwino atha kuchoka hapo pajani pa mpando umewo chifukwa malimbana nazo. Ine ndivomezani nazo kumwera kuja munaso mutha kumva ndimachita poti mawu amodzi analankhula ku bango ya ujena honorable Nkaka Nchacha
ananena kuti kuno sikungapangike ma demonstrations. Kunoko ndi kwathu kumphika blantyre sayesere ndipo ti apa koma ife tinapita ndipo zimatheka palibe siku lomwe tinaleperesa koma after struggle nde struggle tikamanena kuti inali nkhondo timanena zimenezo kuti zichitike zinthu pakhala mavuvu pakana ziteke koma chosangalatsa ndi chakuti mavuvu onsewo mutha kuona kuti blantyre sikunaonongeke kanthu. Yes, kuti nchifanya basi strategy timadziwa kuti tigunde apa tisagona kuchita control anthu ndikuwauza kuti nkhani ili pano sindewu yayi koma nkhani ndiyo kuti zisankho sizinaende bwino tingowaonesa amene ali asogoleri. Nthawi imeneyi Thawe inu makhala pampeni kwambiri ndikumbukira gamu anayiphanyapo timaona pa masikrini pa makanema kuti ayi ndithu wapampando wa HRDC waenda uyo galimoto amuphwanya ndithu ndizoona gamoto ilipo anakuphwanya mejayo ndi mabotolo amaphwanya ndi miyala ndili momoso. Zinali nthawi yovuta kwambiri chifukwa tinazuka mama wamene timapangira nthawi zonse kuti lero tikupita pansewu tikaonese kuti fedi amalawi okwiya. Tinaona Nyamata amene anavala za makaka blue akuti anthu awa akufuna tisokoneze tiyenti agenda komatu zomvesa chisoni mezi machitika apolisi alipotero akuona nde kunalidi kugenda timachita kuzinda mgalimoto mucha miyala tinali anthu 4 mwamwe aitonse palibe amene anavulala koma galimoto anaphwanyadi zatitengera nthawi kukonzesa galimoto imeneyi komabe mwachisomo cha Mulungu tonse tinapulumuka komanso galimoto ilipo ikuyenda pansi. Nthawi imeneyi jayo mwasafala bwanji nuyo ngati family? Ayi ndizoona chifukwa imakhala ngati ndi moyo ndi imfa imeneyi nthawi imeneyi chifukwa nthawi zonse munthu amene akuona kuti atha kuluza mphamvu zake amakhaso naye okonzeka. Tikukhulupirira kuti amene amalamulira nthawi imeneyi nawonso amakonzeka kuti koma moyo wawo utati wapita mwina ife tikhala mtendere ndiye nawonso amakhala kukonzeka kuti mwina atikweteke chifukwa mukuona kuti nthawi imeneyi galimoto inaphwanyidwa tili momo koma chisomo cha Mulungu tinapulumuka komanso mmene mwanena kuti moyo umakhala uvutika bwanji ndizoona chifukwa ngakhale family limalandira mafoni kuchoka kwa makolo kuchoka kwa madam kunyumba chonde izi zokha musapange nawo akuphani komabe tinaona kuti chomwino ndichani kuti tife chonde ine sidafika nthawi komanso ndikuwuzeni za Samu paiti mapanga zimezi chatinaibe makobiri timatenga tomweto tili nato kuti basi tikaona konko zikakhala palibe amatitu amalawi yes amatitu yesu da Malawi wadalwa mbuma pano hayi palibe ndemwe zitu pano muli ndithu nthawi yomwe ina akakhayo ujabwino nakakhayo akongeresi ndayutirema makupatsani makobiri kuti muzikasokoneza boma la mutalika ndi abwere poyera nene kuti awatina apasa kondalama ineyo sindikukhulupirira kuti pali siku lomwe nalandirapo ndalama kuntipakona kudayira kuti amutalika adachoka pampando sikuti chifukwa choti mutalika anachoka pampando koma chifukwa choti khoti linachita testify kunena kuti zomwe timanena zona kuti limona ngati munthu amene ndinosokoneza munthu amene mudathandizira kuti tichoke pampando yes anali beneficiary wakubera zisankho ndi atha kuona ndi choncho koma pa chilungamo chake ngakhale koti linasimikiza kuti zisankho sizinaende bwino chifukwa tinakavotaso kumapasana moni ndi anthu a DPP mkapakumana kwambiri even nthawi major timapasana moni koma pali ena momwemo ndi oyipa ndi ajama genda galipotacha ndi ajama tiwapyezacha koma momwemo chamuliso anthu ena au munthu wawo amaona kuti zomwe zikuyenda zikuchitika zisi zabwino timapasana moni ndiso ndi manambala ambirimbiri anthu a DPP timacheza si udani umeyo koma kunali kungofuna chilungamo. Ndikuona risk imene munali nayo nthawi imeneyi kunena kuti mukunena nokha kuti even kufamily amati bwera kuti kwambiri zinachita affect family kwambiri izi mweneso I don't know ana mwina kunyumba kumene kwambiri amachita unena kuti atati musapite kumene kwakupwetekana akuphani mpaka na family nthawi inasamuka kwakhala kumodzi kuopa kuti town munthu atha kuchita chipongo anasamuka kwambiri anakakhala ungata pe kuti papa sipaterera mukhale munoka amene tikakhala kuti kumodzi ku makolo anga makhala mblanta ya momucha kunyumba sini mapitako
kuopa kuti mwina ndichita trace kuti makolo ake ali apa mwina tikangocha nyumba ya makolo sitimalankhula nawo olopa phone sitimalankhula nawo abale anga kulankhula nawo kumavuta ni makayimba mafoni anthu ena kulankhula nawo kuchitira kuti akamachita ujena akamaona makozi kuti kupita kwa kuti azira track amene ndiye ndinayesesa kuti ine ndikamalankhula nawo zilankhula pa phone ina osati yanga kusenge ndi moyo ali moyo olimba kwambiri ndi moyo olimba koma umatengera kulimba mtima komanso kuziwa chomwe ukupanga ndi ntchito yonse munapanga pano nthawi imene ijayo pano timakuonani mtawuni mungu vakacha pena anthu amakuonani uyo akungoyenda basi. Is it not a waste of resources? Anthu amaona ngati kuti kumenya nkhondo imenecha ndekuti ukufuna mtendere wa iwe. Tikamaniyo kuti kumenyera ufulu wa Malawi. Amalawi amene akudya bwino, amene akusangalalawo timafuna choncho. So anthu akamanena kuti akuvakasha, asikuvakasha, ndimakhala tikuziwa tikuchita zina zomwe timapanga. Chifukwa ntchito si yomwe ija yazisankho ya. Ntchito zikupitirira zomenyera ufulu wa anthu. Pali maufulu anthu ena omwe timakhabe tikumenyerera kufika pa nthawi. Nthawi ino tikamba ino corruption ilipobe. Tikupanga za corruption panopo. Timapitisa ma cases athu ife ku anti corruption bureau amene anthu amatuza. Sina ndi nkhani ya corruption imene mukambala. Kobe still mo nanga si ndi munthu kuti munamenyera ufulu ndipo anthu akudziwane ngoti munthu uyu iyaya anagwira ntchito. Kumano kumakuona ni kuti ngati mulibe pogwira kumakuona ngati kuti munthu kuti uyu ndekaya sajanga khala patsogolo paja wapano akusowa chochita ntchito chali mukupereka kwa anthu kumakhala kumeko kuganiza kwa anthu chifukwa chokuti ineyo sinde kuti ndi munthu wosinthika chifukwa choti ndikamenyera nkhondo anthu ine ndiye mwe uja Thawe amene nalipo mbuyomu amene munandiona nthawi imeneja ndi amene ndili pano sinde kuti ndimapanga zimezi chakuti anthu ena ake azandione kapena ena ake azindiona munthu ngati wina wake wapadera asabu meti kuchezera pano ndimene ngachezeso ndi wina aliyense sineso munthu wina wake koma zikafika nthawi imeneyi timasinthana mupanga benefit muboma la tonse tikati kuchita benefit mukutanthauza yabwino akuganizana boma la tonse inetu ndimapanga zanga iya akuganizana boma la tonse ndipo mukati kuganizira olo mutafusa wina aliyense kaya ndi mboma kaya ndi president kaya ndi vice awo kaya ndi ndani olo even zitachitika zimezi palibe amene akumana naye olo kulankhulana naye olo even kuimbira na phone palibe okay muja nkapwena magalimoto yano muja amene munkakhala mwa uyo muja tonse yalwa mboma mwati palibe kena kale kosi kana chitika kuona kuti munthu uyu anachita sacrifice ndipo olo atabwera apa nditha kwasimikizira palibe simutha kupempha ndipo ndine munthu amene abadwa mosiyana ndi anthu ena sindimapembeza munthu sindimapembaso ndipo olo mutafusa osewa palibe olo siku limodzi linapitapo kukagwada ndi ukapempha mukakumana nawo atsogoleri amene wawa aboma la tonse ndokumana nawo makombonimu makwalala mahotelomu mayankhulana timayankhulana ngakhalebe ena amaonekabe kuti ali reluctant kuti walankhule timachita ignore amene akufuna kuti ucheze nawo timacheza nawo koma kucheza konena kuti moni moyo kwenda bwanji kwenda bwino basi you don't regret ukachita nthawi imeneyi panopo kuti muna make ineyo nango ta nthawi yanga sindimachita regret ndipo ndimayikonda ntchito imeneyi ndipo mmene tikunena apa pakazala kuikaso ndithu muzationanso tupanga zomwezo anzano amene ali mu HRDC inu mudali wapa mpando wa HRDC Southern Region tikuti muli wapa mpando mpaka pano pa Central Region padali Abire Mayaya ndipo kuno ku North kudali comrade mwangu Abire Mayaya tukamba pano ali kumaiko alu ali kunja kwa Brussels yes Ahape Muhango Berlin German ali pa German yes inu Masauko Thawe ali kumulanje kwa mole inu Masauko Thawe mulimo muno Malawi yes sizimakuwa wani mwangochula twena sote lipo trapeza lipo amadapanda lipo yes koma nopa I'm looking for chairperson kunena chilungamo sizimati wawa
chifukwa yeah ndifuna muyankhe inuyo yes sizimandiwawa inuyo sizukuwawani inuyo personally sizimandiwawa mukamamona hape kumwenda ndipo zinakhala zimandiwawa akabakumbeni phone kuti hero kuno nduma wankaka kuno sizimakwawani inu koma sinduzoti nkaka umene ndi chifukwa kuno ndumwa wankaka unena zona kunonso ndi mama wankaka munjoya ndi kwambiri ngati mmene boma limene lili kunjoya ngati Thawe osati kuti boma likundinjoyesa ine ayi koma kunjoya chifukwa chokuti chomwe chimandiyeneresa kuti ine ndinjoye moyo wanga chitu in the context orena kuti ndikuyankhaso kunena kuti mukanena kuti kodi sizimakuwawani ine ndikusimikiza kuti sizimandiwawa chifukwa chonena kuti ndinakhala zimandiwawa nambala anthu aja ndakuchulira naja ndili nawo nakatha kuwayimbira foni kuti zikhala bwanji mwatumizawa kundisiya ine bwanji mwapitisawo kundisiya ine koma chifukwa chokuti ndimadziwa kuti iwowo ndi iwowo apita ine ndili kuno mukangova mayina amene aja kuti awa akupita ku Germany ena akupita ku mayiko akutali kwambiri kupeza lino palibe munachitandira bwanji ineyo koyambirira zinandipweteka kundipweteka kwake nako ndinaganiza kuti kodi sopano picture yomwe akhale nayo Amalawi ndiyotani chifukwa ndikadziwa kuti ine ndi mmodzi amene ndikhale pa dziko pano muziko lino la Malawi ndikhalebe ku HRDC kodi anthu azatikhulupiriranso ndizinandiwawa kwambiri komabe osati kuti anzana akaendera galimoto zabwino kunja ayi magalimoto akuyendera kumeko ndomwe atikuyendera kapena mawanja awo akhale ali pa ntika pano iya palibe ndipo zimenezo sizimabweranso ku mtima wanga munena zona kwambiri malatonse ndakupatsa kuno ndakumanga ni offer udindo ndakuwasi ayi palibe mulephe ula atha ayi sana ndipange pofa munape papo udindo lonse malatonse ndipo ndilibe nthawi imeneyo kupempha ayi atabwera achabwera kuna kuti ayi tufuna muzitere apo ngati ntchito ayi palibe koma mukuzopitabe kunja ku embassy nekuzopita ndipo ku embassy panopa ndinachigwira kuna kuti ine ku embassy ayi ntchito ina iliyonse mboma ayi ine yanga ndimene ndikugwira mbagwira ntchito yanja atha ndikomenyera ufulu kuti banja lanu lizikhala successful kumachita bwino pa nyumba ana nkumadya ku sukulu mumatani timalandira ndalama sitikugwira ntchito nafusa dala ngasi survive sopano yes ndikugwira ntchito komanso ineyo ngati munthu ndini ma business ndimapanganso ma business onde boma latonse limakupangani limakuthandiza ma business ndipo ma business ake kuti muamve mutakuona kuti boma palibe chomwe ingapake limakupatsani ma business boma latonse business yomwe ndimapanga ine kuti muimve palibe chomwe boma lingapake mufuna kuuza Amalawi pano kuti inuyo mukapanga benefit kamena mukamakhala singudanda usapita kunja singudanda kale kwa famu zitu tonse imakuthandizani pa nkhani ya business yanu ndipo ndanena kale kuti atonse mukamanena boma lili pano olokulankhulana sitimalankhulana ndanena kuti timatha kukumana ndikupasana moni koma ineyo kunena kuti tapanga ulendo kapena iwo apanga ulendo tikumana kumacheza palibe olo siku limodzi tipangeni sango mutero kwambiri nditso pano mukamakhala panopa kuli matani ku HRDC ku HRDC ndipo mwafusafuso labwino anatisangalatsa chifukwa anthu ambiri akumaona ngati HRDC titangotha ma elections basi tinakhala pansi chifafuso liliko kutsogolo lokuzeneza chabwino ku HRDC ndi bungwe lomwe limamenyera ufulu wa anthu ufulu uli mwambirimbiri mwina aja kumenyera uje timati gender based violence ku education uku kuli zambiri zomwe ifeyo timatha kupanga kukumenyera ufulu wa anthu komanso nkhani izi zokhuzana ndi katangale corruption zimene ziso ife tikupanga ngati HRDC pali nkhani zokhuzana ndi maufulu anthu zomwe ife HRDC tikupanga ambiri amatimbira mafoni ena amatipeza kumene madandaulo amene akukumana nazo nkhaza ifeyo timazitengera kuyenerera tini maloyers athu amene amatenga nkhani zimenezo komanso pali nkhani zina zomwe timatha kulankhula malingana ndi mmene boma likuyendera mugwira ntchito mota HRDC timbagwira ntchito ndipo day tonight muli panganema ndipo anthu akuona ena asakutitsatira pa wireless ya Times komanso ena akutiyankhula pa Times 360 Malawi Facebook page makomenti akuyankhula amene popo ake munena zoona ndipo kugwira ntchito na HRDC kwambiri
mulibe manyazi ku ndipo ndikusimikizirani vuto ndilokuti anthu amaona ngati kugwira ntchito ndi kukhala pansewu pansi kumayenda. Komatu HRTC tisanafike pa nkhani ya ma demonstrations amenechi tinalipo kale anthu akakamba za HRTC tatha ma demonstrations tikupitirizabe ntchito zomwe timagwira nkani anthu akuti iya imwa Japan bani yake iti inu sinokha mwanena kuti akuyenda pakachapakacha town wa bani angaende pakachapakacha town tikugwira ntchito tipite ku break tibweso tigole zowe mene muto ndi mmene tikuchitira programu ya lero ya Tchutchutchu pano pa Times. Lero lino namna kuti tili kuno ku ACM Premium Lodge mu mzinda wa Mzuzu, ndipo kuno tatsatira a Masauko Thawe. Iwowa ndi wapampando wa bungwe la HRDC ku chigawo chakumwera. Pali nkhani pano ndipo mmati musachoke, chifukwa gawo lachiwiri paliso zambiri zotentha.